Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi thudoh donbutna hin nei u hitin. Video ahung kisem seh a, ahilouleh thu ahung kisei seh le hin message kinon chala hin kidong hi atamjo pen hin doh u chu, ipi bola eisan ho hin, ti ahin. Eiho hin, eihon defensive bou ibol uva, eisan ho hin ipi bola attack ibol jing u ham ti hi mi tampin comment a nin hadoh pen u ahin, seilou ding, henauvin nati tia seilou ding ti ahi jongle, hichea hi aphat chenga video hung kikoi seh le hin atamjo pi hin ihin dong jiuvin, ahilouleh eiho hin ikichat u ham, eiho hin ipi bola amaho itha lou ham, ipi bola amaho gam ikap lou ham, amaho gam a galutna gakap, igakap lou ham, ikichat u ham, ahilouleh lamkai ho hin ipi angaito u ham ti ahi. Frontline a um ho jong hi ichan ham khat na lunghang ahilou vaileh agam hung ki attack ta ho, a in alou ana kihal lhah pi ho jong hi ichan ham khat na hi thangtomna inei jeh uva ihin sei u jong chu hinantin, hijongle hiche hi ihetthem na diuva tuni a hi neocha ahilchetna hung kinei hen ti ahin, ajeh chu mihem khat chun ilungkim louna khat ahilouleh ihetchet louna khat hi ihetchet lou vaileh chun aphat chenga hi kigelgel jeng tho chu ahi nan, hijeh a chu tuni a hi itopic u iga ve leu chun thudoh donbutna ti ahin. Mi tampi subscriber ho, kanam mipite hon tuchan geiya ilungboina ho hi ilungboi talou diuva tuni a hi hilchetna neocha hung kinei hen tia hiche video hung kisem ahin, ipi bola eihon, eiho hin defensive bou ibol u ham ti ahi. Mi tampin video noi langa comment a hi tampin ihin doh jiu ahin, hijeh a chu tuni a ihetthem na diuva hin sei u hitin. Akhatna hi ga ve leu chun, eisan ho hin eiho gam alah got jeh uva chu eiho hi attack ihin bol jing u ahi ti hi ahin, anina a hi ga ve leu hen, eihon amaho gam kilah go lou ahi. Na, amaho gam eihon ilah go pouve. Ahinla eiho gam amahon eihin lahpeh got jeh uva bou chu igam u kivengbit ahi. Igam u hita chu aven theina dinga chu amaho kiting ahi ti hi, hiche abailam thei pena iga het theina diuva ihin sei u ahin, mi khenkhat chun ipi bola amahon la eiho ihin kapkap jeng u, amaho gam a galutna ipi bola eiho hin igakap lou ham, ahilouleh phai sunga jong khu bol thei thei bol ding hilou ham ti ho chan gei hi isei uvin, hiche chu Christian dan toh jong kitoh lou ahin, tuchung Meitei le eimi ikiboina uva jong hi kitha dan ho jong hi ivet nai le chun amaho hin mihem bol dinga kilom lou tahtah ho jong ichan ham khat asempa Pathen lunghanna ding jong hi tampi aboldoh uve ti ahin. Hiche ho aboldoh jeh uva chu tuchan geiya jong hi amaho hin media jat chom chom a jou le nal asei uva hita chu pan nasatah a alah vang uva hi koiman amaho hi atosot pouve. Hiche RSS ti ho louva hi koiman Meitei ho panpina a hi thu asei poi ti jong hi iboncha geiva ihet diu katahsan in, video hung viral ho ahilouva ahile, numei asuhsetna ho, agalmi ho athana ho jeng jong hi ivet nai le chun amaho le amaho hita chu hung kisumol pho ahin, eihon imacha pan ila pouve, pan ila pouve ti chu hiche thil phalou tahtah ho, kithana melse tahtah ho hi eihon amaho bolna a kona ikapdoh uva ihin tahdoh u ahipon, hiche eihon amaho idoudal uvin, igamsung uva ahung lut ding hi idal uvin, aban le ahithei chana tehse numei chapang umtalouva ibon uva an ngol taona Pathen koma ikitulut uva hoitah a taona ihin nei uva ahile, hiche ho jouse chu Pathen in amaho mama ahin manchah a, hita chu, eiho a dinga aphalang langa hi Pathen hin eihin heitoh pehpeh jing ahi ti hi ihetthem nadiuva, tunia hichea hi eihon ipi bola, ihsan ho hi, attack bol louva, eiho le eiho defend ikibol jing u ham ti hi ihetthem nadiuva neokhat ihin seiu ahin, mi tampi lunghan jeh a chu amaho ihin attack uva ahile eihon jong ilethuh thei u hilou ham ti hi ahin, ahinla tu le tua chu alangkhat a ga kisei le amaho hin agam u, eiho chenna gam jong hi amaho hin tua jong aha seipen u chu eiho hi, illegal immigrant ahilouva ahile refugee ahiuve, gamdanga kona hung lut ahi ti ho propaganda jat chom chom hi thethanga, hitia chu agam u akeh louna ding te hi pan alah u ahin ti chu, eiho jong hi Manipur gamsunga refugee a galut dan a hi nasatah a asei u ahin, ahinla mi jousen, ahet soh kei ahin, tua Assam Rifle a officer ana hi Manipur gamsunga kum ijat ham khat ana touva, vai ana hom Amit pa jong chun, Amit chu ihet diu ahin, Amit Shah jong chun aseina a chu Kuki ho hi Manipur gamsunga original pen ahiuve, amahon masanga pat a hiche thinglhang ho hi ana toupha ahi tia jong video ho jong kahin upload in, mi tampin hiche jong chu eipaova hin ledoh in tia jong hi tampin ahin seiuvin, ahinla thil ijakai hi eiho keu hilouvin namdang ho, gamdang hon jong ahet dinga hi thil hung kibol ahi jeh a chu, hichea chu eipaova kiledoh lou ahin, ahinla iga hetthem nadiuva chu amaho jeng jong hin hiche Kuki Anglo War ho jong aumin, chule Kuki ho jong hi hiche lhanggam a hi original settle ahiuve. Meitei ho sanga jong Kuki ho hi hung lut masa ahi tia jong hi ana seina video ho jong chu kahin upload ahin, hijeh a chu ihetthem nadiuva tunia hi thudoh ho donbutna hung kinei ahin, a map jeng jong hi gave leu chun Meitei hon atoupha nau leng ijat nei jongleu, amaho hin hiche, valley kalval hi akho kal lou ahi. Naga side lang hihen ahilouleh eiho Kuki lang side hijongle, hichea hi athuneinau imacha tuchan geiya hi amaho history abul a patna atop chan isui jonga, isui a hijongle, hiche eiho thinglhang gam a amahon vai ahin hom uve tina hi um behseh lou ahi. Ahinla history jat chom chom a chu ivet kit na ahile chun, hiche phaicham sunga hi, lenga ana pang ho, Manipur lenga ana pang ho lah a jong hi ivet na ahile chun Kuki ho min jong ajauve ti chan gei hi eiho history lang joh hi hung hat jo kit ahin, ahinla amaho hin hiche ho jouse selguh a, hitia chu eiho hi refugee dan a hi agamsung jouse hi amahon alo theina ding teuva hi pan alah jing u ahi. Ahinla eiho hin tua hi amaho gam hi akiducha pon, amaho gam hi lahpeh ding ti jong akigong pon, hijongle itouphana igamsung u hi hoitah a hiche, ihsan ho hin ahin lo theilouna diuva hi eiho hin igam u kiven ahibouve. Hijeh a chu amaho attack kibol ahipoi, gam kichu hihen lang, hiche lai hi keiho gam ahi, hiche lai keiho gam ahi ti khat hi um hen lang hile vang chu, hichea chu attack kibol to thei ahi. Ahinla tuletua idinmun u hi eihon igam u ikiven u ahin, amaho hin eiho gam joh hi ahinla agot jeh uva chu amaho hin attack ibol uva eiho ikidefense joh u ahi ti jong hi ihetthemna diuva neokhat ihin seibe kit u ahin. Chule update ho hi, tua thulhung ho hi ivet na ahile chun, mun khat khat na hi eimi ho hin Meitei ho kanungdel uvin hiti khati ti ho hi ibol uvin, hiche ho jong hi ichih thei diu ahi, henge gam uva ahung lut got uva ahile nungdel ding mong ahi, ahinla ahun bep ihet diu ahi. Ajeh chu tuletua viral video hihen lim hijongle viral tahtah ho imu diu ahi. State government ahin, chule amaho thingnoi ho ahin, mun jat chom chom a hi amahon jong Tua hi attack akibol ahile eiho akitam thi joi ti hi ahet u ahitan, hijeh a chu akiven theina diuva hi manchah phatah tah, hoitah tah, MMG ti ho chan gei jong hi amaho bunker a hi fit abol gam u ahitan, akikoi gam u ahitan, hiche chu itiham khat na amaho hi igamsung uva hunga eiho in phin uva, anung jam ji tengle eiho hin kajou tai tia imo del lut kha uva ahile hichea jong hi amahon advantage ana kilahna thei u tampi hung um thei ahi, hijeh a chu inung del uva hijongle chingthei tah a ikalson diu ahi ti chu nam sepai ho, volunteer ho, atilna neokhat iga kihet themna diu le ipil theina diuva neokhat suggestion ihin bol kit u ahin, chule phat masa a video kahin upload na a chu Kuki Zo sepai thum athi e tia kana sei a chu mi tampin apil nahiam kati ahile, ti ho chan gei a hi ithu phalou tahtah ho jong ihin sei uvin ahinla ihet them lou jeh u ahi tia chu imacha reply hung kibol lou ahin, hijongle, hichea hi ihet themna diuva neocha kaga seinom chu ahile, hichea nam sepai tia kaga seina pen chu ahile volunteer ho jong nam sepai ahi. Tua hi gah veleu chun igam inam vengbit dinga hi koiin gal isatpeh ham, koiin eiho inam igam vengbitna dinga, venbitna dinga hi koiin thal achoi a igam inam hi avenbit ham, hiche igam inam vengbit ho chu inam sepai hilou ham ti hi, hichea donbutna ihin pe ho chu hichea hi kaga hilchet nom ahin, ajeh chu amaho hin athisan phal ngam a, ahinkho phal ngam a, agam anam a dinga hung kipedoh a, thal choi a, front line a adin thei uva ahile chun amaho hi inam sepai dihtah ahi ti hi kasei nom in ahi. Assam sao hon tuchan gei a hi pan ichan ham khat alauvin, ahilouva ahile masanga pat a pan ahin lauvin, ahinla khosung ahung lut tengle koi ham tua eiho volunteer nam sepai hangsan tahtah ho banga alem hi koi in aum uvam, koiman kilem lou ahi. Ajeh chu atoh ding bang ahiloule abol ding bang bol louva eiho chung bouva ahat jeh a chu koimachan hitia chu ana kinahsah behseh lou ahin, tu chunga jong hi Meitei le Kuki kidou ahitai. Nam khat le nam khat kidou ahitai. Hichea chunga pan hala pen chu hichea volunteer ho hi ahiuvin, volunteer hon hiche tobanga pan ala ahile amaho chu nam sepai lhing nailou ham ti jong hi igel thei u ahi. Hijeh a chu tuchan gei a igam inam a dinga hoitah a panla chu amaho ahi jeh uva chu itiham khat na vangsetna ahin toh uva, vangphatna atoh uva hijongle amaho inam a dinga pang ahi jeh a chu nam sepai tia hung kisei ahi ti chu ihet themna diuva tunia ihin sei u ahin, hichan chu neokhat tunia donbutna tile hen, hichea thudoh jat chom chom nahin neina chung uva adonbutna neocha kahin peh thei ho le iga het themna diuva ihung kihil theinau hichechan chu ahin, itiham khat na update ahung um kit na hijongle hiche ho jong chu ihin bol diu ahin, phat masa video a jong chu kana sei tan, tu le tu a hi dammona nasatah tah hi ahung lhungin, hiche ho a kona jong hi hoitah a ikivenbit diu, go iha thoh lou diu, hui iha kimutsah lou diu, hiche ho hi ikiven theina pen u ahi. Ajeh chu gamsung u aboi tan, tear gas expiry date jat chom chom um ho jong hi nasatah a state force ho ahin, ahiloule center force ho ahin, tampi igam boi jeh a hi kikapdoh ahin, hui thenglou, go thenglou tampi hi um ahin, acid tam mama ahin, hijeh a chu hiche ho a kona jong hi kanam mite ho idam theina diuvin ahithei chana ikiven diu ahi ti chu achaina iga sei thei u hintin, tuni Kuki channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.